Пӗлтӗр пирӗн республикӑра темиҫе спорт объекчӗ хута кайрӗ. Сахал мар ӑмӑрту иртрӗ. Унта хамӑр спортсменсемпе танах ытти ҫӗршыв спортсменӗсем те хутшӑнчӗҫ. Атлетсем чылай награда ҫӗнсе илчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе кӑҫалхи тӗллевсем пирки Чӑваш Республикин спорт министерствин коллегийӗнче калаҫрӗҫ. Паян республикӑра 4000 яхӑн спорт объекчӗ ӗҫлет. Унта харӑсах 460 000 ҫын хӑй сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Ку кӑтарту федерацин Атӑлҫи округӗнчи вӑтам кӑтартупа танлаштарсан самай пысӑкрах. Апла пулсан, эпир ҫирӗппӗнех пирӗн регионта пурӑнакансем спортпа туслӑ теме пултаратпӑр. Халӗ районсенче пурӑнакансем те коньки ҫине тӑрса бассейнра шыва кӗрсе ӳт-пӗвне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫакӑ район центрӗсенче спорт комплексӗсем хута кайнипе ҫыхӑннӑ. Чи пысӑк спорт керменӗсене Раҫҫей спорт реестрне кӗртнӗ. Ҫакӑ ҫӗршыв шайӗнчи спорт мероприятийӗсене ирттерме май парать. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шучӗ татах та ӳсӗ. Шупашкарта маунтинбайк, биатлон центрӗсем ҫӗкленӗҫ. Ларура спортра пысӑк ҫитӗнӳ тунисене те чысларӗҫ. Олимпиада Иванова ҫӑмӑл утассипе Чӑваш Ен пӗрлештернӗ командин тренерӗнче 5 ҫул ӗҫлет. Ҫак 5 ҫул хушшинче нумай ӗҫ турӑмӑр. Манӑн ученицӑсем Европа шайӗнче, тӗнче шайӗнче ӑмӑртусенче иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Но яланах пӗрремӗш пулма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа пирӗн ӗҫсем питӗ нумай, тӗллевсем нумай. Ҫавӑнпа та пурин те тӑрӑшса ӗҫлемелле малалла. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн корреспонденчӗсем те парнесӗр юлмарӗҫ. «Спорт пурин валли те» программа ертӳҫи Екатерина Абрамова журналист дебючӗ номинацире ҫӗнтерчӗ.